Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi asma'in la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para mahasiswa yang dirahmati Allah, marilah kita lanjutkan materi pembelajaran kitab Ta'limul Muta'allim ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li jami'i Khulafai Rasyidin Abi Bakar wa Umar Usman Sayyidina Ali wa jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'i syuhada'i was salihin wa li jami'il awliya wa li jami'i masyayikhina wa li jami'i abaina wa li jami'i ummatina khususan Syekh Abdul Karim wa Sajjati Syekh Marzuki wa Sajjati Syekh Makhras Ali wa Sajjati Syekh Idris Marzuki Syekh Imam Yahya Makhras Syekh Abdul Aziz Mansur Syekh Agus Maksum Jawla Syekh Habibullah Zaini Syekh Maftuh Basbani ibuku Rasulullah ilahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadiah Fatihah kepada Syekh Hasan Nussi, pengarang kitab Ta'limul Muta'allim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ansyadana Syekh Al-Imam Al-Jalal. Ansyadana nyingere ake ing kita sapa Syekh Al-Imam Al-Jalal Syekh Al-Imam Al-Jalal Al-Ajalu Al-Ustadhu sapa Syekh Al-Imam kang dadi Imam Al-Ajalu kang agung Al-Ustadhu kang dadi guru Kiwamuddin kang dadi jejeke agama Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Safarin Al-Ansari kang bangsa Ansari imlaan ing tulisan syair li Abi Hanifah kedua Abi Hanifah rahimahullah ta'ala syairan ing syair. Man utai sapane wong talabal ilmi lil ma'ati. Man utai sapane wong iku talaba nyuprih sapa man al ilma ing ilmu lil ma'ati krana arahe akhirat. Faza mengko merkulih sapa man bi fadlin kelawan oleh kautaman minar rasyadi saking pangeran kang paring pitutuh. Bagi siapa saja yang mau bertolabul ilmi bil ma'adi faza bi fadli minar rasyad. Faya li khusrani mangga rugine pira-pira wong kang talabul ilmi. Faya li khusrani talibi faya li khusrani talibihi mangga rugine pira-pira wong kang nyuprih ilmu linailin
krana merkoleh linaili krana merkoleh fadlin kautaman minal ibadi saking pira-pira kawula. Linaili fadlin krana merkoleh kautaman minal ibadi saking pira-pira kawula. Ini sangat rugi sekali bagi orang yang mencari ilmu itu karena mencari dalam pencariannya ilmu itu hanya untuk mencari perhatian orang, supaya dalam pencarian ilmunya itu dipuja-puja atau biar nanti dikatakan orang yang mulia. Ini sangat rugi ini. Jadi man talabal ilmi lima'at faza bi fadli minar rasyad. Karena orang yang mencari ilmu dalam kedudukannya akhirat itu tadi kan, tujuannya mencari ilmu karena tujuan akhirat, faza bi fadlin minar rasyad, dia akan mendapatkan keutamaan fadl dari Allah yang telah memberikan petunjuk bagi si talib tadi. Allahumma illa idza talabal jaha ilil amri. Allahumma duh Gusti Allah. Illa idza talaba. Mongko illa idza talaba. Mongko rugine pira-pira wong kang golek ilmu. Al-jaha ing keagungan bil ma'rufi lil amri krono arai perintah, bil ma'rufi krono arai perintah, lil amri krono arai perintah, bil ma'rufi kelawan perintah bagus, wan nahyilan nyegah anil mungkari saking perkara kang den larang agama wa tanfidilan ngulusake perkara kebenaran wa tanfidil haqilan ngulusake perkara kebenaran wa izaziddinilan ngluhurake agama lali nafsihi ora krana awak dhewene muta'allim wa hawahulan nafsune muta'allim faya juzum mongko menang apa zalika mengkono loro niku apa dalika mengkono-kono luru pangkat ika terima kelawan kira-kirane barang yaqimu kang jumenengake sapa muta'alim bi kelawan ma al amra ing perintah bil ma'rufi kelawan perintah bagus wa nahyalan nyegah anil mungkari saking perkara mungkar. Wayang bagilan sayuk joli talibul ilmi kedue wong kang luru ilmu apa iya tafakara yen to mikir-mikir sapa talib fi zalika ing dalem mengkono-mengkono talabul ilmi fa inna mongko setune talib iku ya ta'allam bibina sapa talib al ilma ing ilmu bijudin kelawan kangelan atau payah kasirin kang akeh fala yasrifuhu mongko ora ngengokake sapa talib ing ilmu fala yasrifuhu mongko ora ngengokake sapa
talib ing ilmu ila dunya maring dunya, al haqirata kang ino, al qalilata kang kidik, al faniyata kang rusak, al faniyata kang rusak. Syi'run utawi iki iku syair. Nah, jadi bagi thalabul ilmi itu hendaklah dalam pencariannya ilmu, karena untuk mencari ilmu juga tujuannya itu untuk menegakkan sebuah kebenaran. Hendaklah ditujukan untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Misalkan terjadi di daerah kalian, di desa adanya terjadi kemadharatan atau penyimpangan-penyimpangan, itu bisa ditegakkan dengan ilmu. Jadi fayajuzu dzalika bi qadri ma yuqimu bihi al-amra bil ma'ruf. Jadi dengan ilmu itu tadi tujuan kalian untuk menegakkan kebenaran di tengah-tengah masyarakat. Dengan cara bagaimana? Misalkan masuk di dalam wilayah, misalkan di pemerintahan desa. Misalkan suatu desa itu adanya, desa tersebut banyak kemungkaran, banyak riswah, banyak pungli, atau memang sudah parah dalam keadaannya desa tersebut. Nah, kalian bisa menegakkan dengan ilmu kalian. Dan itu juga sampai melebar, nanti bisa dikembangkan. Misalkan kamu ikut-ikut juga terlibat di dalam pemerintahan itu. Dengan ilmu kalian tadi bisa mengembangkan ilmu kalian masuk di pemerintahan. Agak rumit memang, kan? Tapi memang harus kalian tegakkan. Contohnya ikut-ikut andil di dalam pemilihan kepala desa, atau menjadi BPD, atau menjadi masyarakat yang di situ membutuhkan dengan ilmu kalian. Atau bahkan merebut kekuasaan itu juga boleh. Misalkan di desa itu hari ini ada pemilihan kepala desa, dan sedangkan hari ini kepala desanya masih orang yang misalkan semena-mena dalam kekuasaannya, korupsi, pungli itu merajalela. Misalkan di daerah, di desa itu masih terjadi pungli, kamu mau menegakkan, ya kalian harus melibatkan diri dengan cara itu, dengan ilmu tadi. Jadi wanahyu anil bukan wa yang bagi li talibil ilmi ayyatafakara fi dzalika fa innahu yata'allama ilma bijuhdin kasir. Jadi hendaklah harus berpikir di dalam mencari ilmu, karena susahnya dalam pencarian ilmu dengan sungguh-sungguh, dengan menyita waktu yang lama, itu harus diperhitungkan benar-benar, niat tujuannya itu harus ditata. Jadi kasirin wala yasrifu ila dunya. Jangan karena mencari ilmu itu karena untuk memperoleh atau tujuan untuk keduniaan. Karena dunia itu nanti akan disiirkan di bawah ini. Syi'run utawi iki ku syair. Nah ini. Ya dunya aqallu minal qalili wa ashikuha adallu minal dhalili. Nasimu bisihriha qawman wa tu'mi
fahum mutakhayyiruna bila dalili. Hiya utawi dunya iku adunya iku aqallu luweh sithik minal qalili tinimbang saking barang kang sithik. Dunia ini kecil, sedikit. Jadi jangan dibuat dunia ini seakan-akan menjadi pertaruhan untuk mengejarnya. Wa asyikuha utawi wong kang bronto dunya iku adzalu luweh ino minadzalili tinimbang saking wong kang ino. Iku adzalu luweh ino minadzalili tinimbang wong kang ino. Tasimu bisihriha, tasimu ngudekake apa dunya bisihriha kelawan sihir dunya. Jadi orang terbuai dengan dunya. Ya umumnya ngoten gitu. Hari ini punya sepeda, temannya punya motor, kita kepingin juga punya motor misalkan. Tetangganya punya mobil, kita masih punya sepeda, motor. Terkadang kita terbuai dengan tetangga yang punya mobil. Ini sifat dunia kayak gitu. Dan kalau kita terus ya akhirnya kita akan terbuai ini tadi. Tasimu bisihriha. Akhirnya orang tanpa kendali akhirnya menghalalkan segala cara untuk mengimbangi tetangga yang punya mobil. Ini kalau tidak berilmu ya bisa berbahaya. Waktu milan micekake apa dunya, ngutakake atau micekake apa dunya. Akhirnya orang akan menjadi gelap mata istilahnya. Sampai kalian lihat di desa-desa itu ada pertaruhan kalau mau memegang kepala desa misalkan, itu sudah di luar nalar kadang-kadang. Jabatan kepala desa yang hanya 5 tahun atau 6 tahun harus dipertaruhkan dengan habis-habisan mengeluarkan miliaran rupiah. Itu fakta di lapangan memang kayak gitu. Siapa lagi kalau bukan kalian yang mau mengambil alih itu, ya, yang menjadi pemimpin itu ya sebetulnya kalian-kalian yang mengerti hukum, bukan orang-orang bodoh yang menguasai, yang menguasai akhirnya terus-menerus sudah menjadi kebiasaan. Fahum mangka utai kaum iku mutakhayyiruna padha bingung kabeh bila dalilin kelawan tanpa ana kang nuduhake. Wayam bagilan sayukjo, akhirnya orang bingung sudah menjadi kebiasaan karena tidak ada orang yang menegakkan kebenaran itu. Seperti kepala desa, pemilihan kepala desa itu sudah seakan-akan menjadi kebiasaan kalau pakai uang. Walaupun 5.000 atau 10.000 atau 20.000 itu sudah berlaku seakan-akan itu menjadi kebiasaan. Ini kurang baik, makanya harus dirubah. Yang merubah ya kalian ini generasi muda nanti, yang menjadi harapan bangsa. Dan untuk memberantasnya itu ya harus melalui proses juga, tidak sekaligus. Wayam bagilan sayuk jali ahli ilmi, kedua ahli ilmu, wala yudhilla ayan ora nginaake sapa ahli ilmi nafsahu ing awak dhewe ahli ilmu. Dia tidak menghinakan diri dengan apa bitama'i kelawan tomak.
mengharap sesuatu, mencari ilmu karena mengharap-harap sesuatu supaya nanti kalau sudah punya ilmu di tengah masyarakat berjuang mengisi pengajian, harapannya supaya dapat amplop misalkan. Nah, ini namanya tomak. Bi ghairi matma'in ing dalem panggonan fi ghairi matma'in ing dalem liyane panggonan pengarep-ngarep wa yadakharrazu lan yen to ngreksa sapa ahli ilmi ama saking barang fihi kang tetep ing dalem mazalatul ilmi utawi inane ilmu inane ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu. Jadi harus menjaga dari sifat-sifat nika mazalatul ilmi wa ahlihi, dijaga betul. Wa ahlihi secara otomatis ahli ulama itu punya keturunannya alim ulama ya harus dijaga kehormatannya. Ini termasuk adab juga ya. Wa ahlihi ini kan yang menguasai ilmu kan berarti kan ulama. Wa ahlihi wa yakunulan ana sapa ahli ilmi iku mutawaddian andap asor wa tawaddu utawi andap asor baina takaburi ing dalem antarane gumedhi wal mazalati lan wal amazalati wal ifati wal mazalati lan ngasorake wal ifatu utawi ifah. Nah, ifah itu menjaga dari sesuatu yang haram. Bagi thalib itu harus bisa menjaga ifah. Mazalika iku kadzalika kaya mengkono tawadhu iku yurafu zalika iku kadzalika kaya mengkono tawadhu yurafu den weruhi apa zalika mengkono al-ifah kadzalik fi kitabil akhlaqi ing dalam kitab akhlak fi kitabil akhlaqi ing dalam kitab akhlak ansyada nyingirake sapa syekh al-imam kang dadi imam al-ajalu kang al-ajalu al-ustadu al-ajalu kang agung al-ustadu ustad ruknul islami rupane kiai ruknul islam al-ma'rufu kang terkenal bil azibi kang ahli didik al-mukhtaru bil azibi kang ahli didik tata krama al-mukhtaru kang den pilih rahimahullah syi'ran li nafsihi inna tawadhu'a min khisalil muttaqin. Ini dalam siirannya inna tawadhu'a min khisalil muttaqi wa bi'taqi ilal ma'ali yardaqi wa minal ajaibi ujubu man huwa jahilun fi halihi ahwa sa'idu amisyaqi am kaifa yuhtamu umruhu aw ruhuhu yauman nawa mutasafilun aw murtaqi wal kibriya li rabbina sifatun bihi makhsusatun
fatajabayanha wattaqi. Ini dalam syair ya. Inna tawaddu'a setuhune tawaddu iku min khisalil muttaqi setengah saking pekertine wong kang takwa. Tawaddu. Jadi termasuk tawaddu itu adalah pekertine orang yang takwa. Wabihi taqi. Wabihi lan kelan sebab tawadhu at-taqi utawi wong kang takwa ilal ma'ali maring derajat keluhuran. Atau ngaten ilal ma'ali maring pira-pira keluhuran, derajat keluhuran iki. Ila iku yartaqi bisa munggah sapa laki wong kang takwa niku. Dengan punya akhlak yang sangat luhur, orang takwa itu akan meningkat terus derajatnya. Wa minal ajaibi lan iku setengah sangking gawake gumenake ngene. Wa minal ajaibi lan iku setengah sangking gumenake ujbun utawi oleh gawa wong mujibu man utawi oleh gawa ake wong huwa kang utawi man iku jahilun wong kang bodho. Fi khali ing dalam tingkah man ahwa apa ta utawi man iku sa'idu iku as-sa'idu wong kang bejo amisyaki apa to wong kang cilaka. Jadi kita juga tidak tahu nanti kita termasuk orang yang celaka atau orang yang sangat beruntung as-sa'id. Ada wong sing bejo. Itu memang dalam angan-angan kita gitu, tapi kita harus punya kepercayaan bahwasanya kita orang yang Islam, melaksanakan sholat, dan harapannya ya tentunya nanti kalau mati husnul khotimah, itu harapan kita. Makanya fi khalihi ahwa asaidu asyaki amisyanggi itu orang dalam kebingungan tidak akan tahu akhir dalam hidupnya itu seperti apa. Kita sebagai orang muslim ya harus percaya, kita sebagai muslim harus punya optimisme. Ya, kalau meninggal nanti harapannya mati husnul khotimah dan bisa ditindaklanjuti dengan amal-amal yang soleh. Jangan sampai tidak melakukan amal-amal yang soleh malah melanggar. Ini sangat berbahaya. Makanya dalam fi khalihi ahwa sa'ih amisyaki itu harapannya kita adalah mati yang husnul khotimah. Am kaifa utawa kaya apa yukhtam kang den pungkasi apa umure wong au ruhu utawa roe wong au ruhu utawa roe wong. Kita tidak tahu mati kita nanti dalam posisi apa. Umurnya juga tidak tahu sampai umur berapa. Dan nanti meninggal dalam posisi tidak tahu. Makanya harapannya adalah mati yang husnul khotimah karena kita sebagai orang muslim. Yauman nawa ing dalam dinane mati. Mutasafilun iku mutasafilun. Apa ta gitu. Mutasafilun apa ta utawi roh iku asor au murtaqi utawa munggah. Kita harus tahu ya, maksudnya harus posisi kita ini melaksanakan
perintah-perintah agama. Kita sudah melaksanakan sholat juga sebagai muslim. Tentunya harapannya kalau nanti meninggal sudah mati yang husnul khotimah. Karena tidak tahu, semua tidak tahu kapan matinya. Yauman mutasafilun amurtaqih. Wal kibriya utawi sifat gumedhe atau kibir. Wal kibriya utawi sifat kibir iku li rabbina kedue pangeran ingsun iku sifat siji bihi kelawan pangeran. Makhsusatun kang den bentukake apa sifat. Fasajan baibna mongko ngedono sira ing kibriya wataqilan wedya sira. Jadi sifat kibir itu hanya dimiliki oleh Allah. Jadi kita tidak boleh punya sifat kibir, gumedhe ya. Rumangsa wis iso, rumangsa wis cukup, rumangsa wis hartane melimpah, akhirnya punya sifat kibir, gumedhe, tidak boleh. Kibir itu hanya sifatnya Allah. Sekian dulu materi kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.